Ishinzwe gutuma badasubira iyo bavuye amahoro. Ngo ndaberurira ntabwo ndi bunyiri ruhande. Uzajya bacika ntabwo azajya acika abandi. Isi tubamo natwe turayizi. Turaza kujya tubarasa ku manywa y'ihangu rwose. Niba abantu bashaka kumenya ukuntu dufata uburemere bw'umutekano wacu w'Abanyarwanda, turaza kubibereka ku manywa y'ihangu. Sibyo? Turabarusha ubushobozi bw'inabi ikemura ibibazo by'umutekano bashaka guteza Abanyarwanda. Umuntu wese uzashaka gutera u Rwanda nzamurasa, umuntu wese uzagerageza guhungabanya umutekano w'u Rwanda nzamurasa. Isi dutuyemo rega murayizi, isi dutuyemo ni y'abanyembaraga, abanyantege nkeya baguma bari hasi. Iryo ni ijambo rya Perezida w'u Rwanda Paul Kagame, akaba n'umugabe mukuru w'ingabo z'u Rwanda. Ngiye kujya mbarasa ku manywa y'ihangu ndetse mbarase mbameneshe. Ni mu gihe igisirikare cya Kongo kibasiye u Rwanda kivuga ko kigiye gutera ibitero mu Rwanda. Perezida Kagame avuga yuko abangaba baze koko ariteguye bihagije, koko umutekano w'u Rwanda ahora awucunze isaha n'isaha, ahora yiteguye umunsi ku munsi n'ubundi ko yakwatakwa. Bora kugira ngo urinde umutekano w'u Rwanda nuko ugomba kuba ufite umutima ukomeye. Bityo rero Felix Antoine Tshisekedi nta kintu ashobora kuba yavuga ngo kibe cyajya mu bikorwa kubera imbaraga Perezida w'u Rwanda Paul Kagame afite. Avuga yuko igihe kinini yahereye avuga yuko azarasa mu Rwanda ari muri Kongo, akavuga ko azarasa umurwa mukuru w'u Rwanda ubwo ni Kigali, avuga yuko azaharasa yibereye iwe. Ibi ngibi byaheze mu magambo, kandi ikindi Perezida w'u Rwanda Paul Kagame avuga yuko ibi yavuze kugeza mu ginga bakimwiteguye yuko azagerageza kurasa bakahita bamunyata. Kandi ikindi mwibuke yuko muri mwa kino gihugu cya Kongo hariyo ambasade y'u Rwanda, na hano hari ambasade yabo y'Abanyekongo, ariko kugeza amaginga bino bihugu ntago bijya byumvikana. Kandi ikindi ubusanga igihugu kimwe harimo ambasade, ikindi gihugu harimo ambasade, nta muntu wemewe gukora kuri ambasade. Uko byagenda kose buriya ahantu ambasade y'u Rwanda iri muri Kongo aba ari ku butaka bw'u Rwanda, bivuze ngo nta musirikare wakandagirayo, haba ari ku butaka bw'u Rwanda atabiherewe uburenganzira. Ni nk'uko ambasade ya Kongo iri hano mu Rwanda nta munyarwanda wakandagirayo atabiherewe uburenganzira, bivuze ngo haba ari muri Kongo. Se Felix Antoine Tshisekedi ubundi yashingiye kuki avuga yuko azarasa mu Rwanda yibereye iwiwe mu rugo? Yabishingiye kuki? Ariko ibingi bigeze kubigerageza ku ntambara yabaye hano Igoma. Iyi ntambara yari ihuje M23 n'igisirikare cya Kongo FARDC, ndetse birangira barashe mu Rwanda. Nibwo barashe amabombe akomeye cyane, amabombe ashobora kurasa muri metero 30. Nibwo rero aya mabombe yabo baje kuyafata Abanyarwanda. Igisirikare cy'u Rwanda cyari cyiteguye, aya mabombe yabo yaje gufatirwa mu kirere ahita azimya, bivuze ngo dufite ibisasu bimira ibindi. Bityo rero Felix Antoine Tshisekedi abona yuko gutera igisirikare cy'u Rwanda bitamworohera, ahitamo gucururuka. Perezida wa Kongo abonye yuko umutekano w'u Rwanda ukaze, atapfa kwataka u Rwanda ngo abishobore, yese ajya kwaka ubufasha muri Kongo. Ageze muri Kongo ndetse ubufasha bemera kubumuha, ariko mu gihe ingabo zarimo zambuka zaje gutegwa ambushi ziri kwerekera muri Kongo, zirakubitwa karahava, zimwe zirafatwa. Birangira na Perezida w'u Burundi azihakanye Evariste Ndayishimiye, avuga yuko zirambonera kure atarize. Byatangiye gutyo rero amakimbirane y'u Rwanda n'u Burundi bihita bitangira guhumira ku murari. Birangira sazaho ikibazo cy'u Burundi n'u Rwanda, aho Abarundi ubone Perezida Paul Kagame avuga yuko Uburundi ubundi ari twini, ari impanga y'Abanyarwanda, koko Ikirundi n'Ikinyarwanda biravugika, ariko ntabwo baba bashaka kumvikana, ntabwo baba bashaka gukora ibintu neza, baba bashaka kunyuza ibintu mu buryo utari bwiza cyane. Perezida w'u Rwanda Paul Kagame avuga yuko politiki yo kwica abantu, yo guhungabanya umutekano w'abandi, ntabwo iyo ngiyo aba ari politiki. Bityo rero Perezida w'u Rwanda Paul Kagame avuga yuko umuntu wese uzagerageza kwataka u Rwanda, guhungabanya umutekano w'u Rwanda, azamura
kumurasa ku manywa y'ihangu akamushyira ku karubanda akamurasa. Bityo rero umutekano w'u Rwanda ugomba kuguma ari umutekano w'u Rwanda. Kandi ikindi bano basirikare b'u Burundi bari kwataka bagatera ibitero ku mipaka, bityo nabo bamwe barafashwe kugeza amagingo ngaya, bafashwe n'igisirikare cy'u Rwanda RDF. bamwe perezida w'u Burundi arabihakana, ariko perezida w'u Rwanda agiye kuzajya arasa bino byihebe ku manywa y'ihangu abikure mu nzira, kubera ko nibyo biteza umutekano muke, nibyo bituma abaturage barara badasinziriye, nibyo bituma abaturage barara bahangayitse. Ariko perezida w'u Rwanda Paul Kagame yabahumurije, avuga ko bagomba kuguma hamwe bagakora akazi kabo bitonze. Iby'umutekano w'u Rwanda niwe bireba. Perezida w'u Rwanda Paul Kagame avuga ko uzagerageza guhungabanya umutekano w'u Rwanda bitazamugwa neza. Perezida w'u Rwanda Paul Kagame avuga yuko u Rwanda rwishoboye rugerageza no gufasha ibindi bihugu akoherezayo ingabo. Urugero, ingabo zagiye Mozambique, Cabo Delgado, magingo aya ngaya iyi ntara y'amajyaruguru ya Mozambique yitwa Cabo Delgado yari ifite ibyihebe byitwaje intwaro bya mujahidini. Ibyihebe biba mu idini rya Isilamu, murabizi ko bino byihebe biba bikomeye cyane, ariko ingabo z'u Rwanda zagiyeyo zikubita bino byihebe, zirabitumura zibikura mu butaka bwa Mozambique. Kugeza amagingo ngaya rero Mozambique, perezida wa Mozambique abashimira perezida w'u Rwanda Paul Kagame ko ashoboye kandi ikindi afite ingabo zizi gukora akazi neza cyane. Bityo rero perezida Paul Kagame avuga ko nimba ashobora kurinda umutekano w'abandi, kurinda umutekano we bitamunanira. Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yagiriye uruzinduko muri Tanzania kwa Samia Hassan Suluhu, biga ku kibazo cy'ubugendanire ndetse n'ubuhahirane n'ubukerarugendo. Bivuze ngo ni ugushaka uburyo ki ibihugu byombi byatera imbere. Perezida Hassan Sami Suluhu avuga yuko we n'u Rwanda ari inshuti ndetse ari abavandimwe, kandi ikindi bazakomeza ari abavandimwe. Imipaka y'u Rwanda na Tanzania irafunguye, ni nyabagendwa. Ushaka kujya muri Tanzania wajyayo, ushaka kuva muri Tanzania uza mu Rwanda ni karibu. Ibi ngibi byahuje abaperezida bombi bari kuganira nk'ahazwi mu nyubako ya Samia Hassan Suluhu, ni ibiro bya perezida wa Tanzania. nk'uko wavuga ngo ibiro bya perezida w'u Rwanda rero ni ibiro bya perezida Samia Hassan Suluhu. Niho iyi nama yabereye kugira ngo bumvikane imikoranire, kandi nk'uko bisanzwe ubundi basanzwe bakorana neza. Perezida w'u Rwanda yavuyeyo ahita ajya kwa Museveni, agiye kwa Museveni aho yari arimo arahira, ndetse bamwongeza indi manda, naho aza kuvayo bimeze neza. Ngayo nk'uko rero perezida w'u Rwanda akomeje kuzenguruka ibihugu avugana n'abaperezida bagenzi biwe kugira ngo baharanire cyangwa bashake ubukungu bw'isi. Ngayo nguko rero ibingibi perezida yasubiye inyuma gatonya, yongera avuga ku mutekano wabo utabanye neza u Burundi ndetse na Kongo. Ibingibi Donald Trump yagerageje kubunga mu nama yabereye Washington DC, aho yari yahuje perezida w'u Burundi na perezida w'u Rwanda basinya amasezerano y'amahoro. Ariko bakirangiza gusinya amasezerano y'amahoro, bakigera mu Rwanda bese babona drone z'inkongomani ziri hejuru y'ubutaka bw'u Rwanda, bapimye basanga zifite intwaro. Izo drone bahita bazirasa, bibaza impamvu bajya mu masezerano ubundi Burundi bukahita butangira kuneka u Rwanda. Bituma zino drone bazirasa. Evariste Ndayishimiye nawe arabibona, abona yuko drone bazirashe, ahita atangira gutuza agenda mu Gakenya. Kugeza amagingo ngaya rero aya niyo makuru aba yiriwe acaracara ku mbuga nkoranyambaga. Ariko perezida w'u Rwanda Paul Kagame avuga yuko akarinda n'umutekano w'u Rwanda, akarinda n'abanyarwanda mu buryo bwa rusange. Turabakunda cyane. Aya makuru mwasabwa kuyumva nk'abanyarwanda, kuko nimwe twari twageneye muyumve, kandi nimba wayakunze ukore subscribe, ufungure inzogera kugira ngo uzajye umenya menshi tugenda dukora umunsi ku munsi. Uzagerageza guhungabanya umutekano w'u Rwanda nzamurasa. Nikidasamura hano mu mujyi wa Kigali niho ofisi yabo iri. Nikidasamura urw'inkorogoto bakora rugakonkoma, aho televiziyo yitwa Kidasamura TV Rwanda. Ngaye nguko rero, Imana ikurinde, Imana iguhereze ubuzima buzira umuze.